Oh, la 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 la. Hai, main sama Adik Hasya. Halo Adik Asya. Kita main tebak-tebak nama hewan. Ini hewan apa namanya, Dek? Badannya kuning, bentuknya kecil. Apa hayo? Apa ini? Bebek. Bebek ini anak bebek. Yang ini hewan apa ya namanya ya? Ayo, hewan apa ini? Hewan apa? Apa, Dek? Badannya besar, makannya rumput, bunyinya mau. Hewan apa namanya? Sapi. Sapi. Kalau ini hewan apa ya ini? Punya telinga panjang. Makannya wortel, kangkung, sayur-sayuran. Hewan apa ini? Hewan kelinci. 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 Kalau yang ini apa ya? Telinganya besar. Hidungnya panjang. Badannya besar. Hewan apa ini? Hewan apa hayo? Gajah. Oh iya bener, gajah namanya. Terus yang ini apa? Hewan apa ya gini? Ayo, badannya kecil, punya kumisnya ini. Hewan apa ini? Tikus. Hewannya tikus ya. Halo Adik Asya, salam kenal. Kutsi tikus. Halo Adik Asya, salam kenal. Aku gajah. Halo Adik Hasya, salam kenal. Aku kelinci. Hai Adik Hasya, aku sapi. Hai, aku anak bebek. Hai, kita main bersama ya Adik Hasya. Gajah. Gajah. Iya.